Kardom February 2 mate Karbi Arani ani nali tumdun ma Neli hadak dun labnga Neli hadak dun ben project ason semet heglong lo elidum jong si nono lomba kai lang plutang te political party a meeting plutang te hadak okor jang tum sar pimar tumang ke tata mobile ka chet habang jumpik ji sitame halabang so kachet tong along mate bang so Karbi Arani halabang so Kidun hud sar bimar okor jang tum sitame tata mobile pensi keda mate kewang tum sami dopik kopi polo pulutang te longle phelang pan kaching hon pena join isi alang litum same tata mobile lo ne truck lo ne tempo lo ne car lo ne lahai lang ne lo alang litum aning ki matha bang hadak ajara bidi ben same le nang po che song nu long nang po mate hadak ching ki che than ching wai du long nang po lapolo Neli live long Neli gari motor ben along political party a meeting Kidun pabi pinlang political party a meeting posonte me pick wate ador so pick a gari motor pen Neli phanaing thum stame ake joy pen nang dun non bustame Neli dun de sitame non adihu copy porse Neli tata mobile pen stame Neli hada ke pali dun tata mobile pen protang de dak dongmuka pen jong silitum lang lo bustame phelang pian bangke helloving lang labeng ke tata mobile pen jong silitum damlo plotang de tomon mate donglom ke lage ning kreng kang samhut iltum ing sam vegji sitame Nelita tata mobile pen sidun lo people lo plotang de Neli same longle phelang phan bangke chinghonduk nalitum background no se bangke kawera se arju long thai ja the alang li sitame lamang che thanun loklo dak Neli ke ning je ma alang li ta ning je non dat longle phelang mat kaching hona joine lahai tomona ki jab ke thangna de ki sunga veda da son yo lam nang ning ji du yin tho da ning je hello bro yo khoi kre wan nang kok ting ai hui to hello bro kang ne ka wi được la hello tong de lo Pai vi, nang dun kong. Coba, DJ dulu dong. Coba. Kantel lo deh, nang lo deh. Kantel lo, paklak mun bude nang mantat toh. Hai bude toh. Dah. February 1 lagi Pilo polutang te nalitum same chini lo Karbi sengan Kimi Arani. Halabang so ajo ke kan kilu namalin badolo dak nilitum arong. Halabang so ajo Neli mengjang chipin. Ate Neli ada judge dodun lo. Labang ke 230 de 240 ane dolo. Kipa jut halabang so a program ke kan kilun bang. Amad si hemwang lo alom so 2 hours ne do mengjang. Api kong era thuda prang mat thudun plut lo api bai megjang long lipin lo ta si halada keli pen mega api arni nang solo nang touring lo mek thu sijami dolo ekdam dono silo kecheng alom Neli Matha lo dumdelo pulo athe ajo jong si megjang je pin lo pulo tangte anarlo bangke siksak dagi pumasi dumdelo pusi Neli Matha lo bon sabai Neli jir polo dak dokmuka pen Robinson phangcho alangli phone ko lo koson lo pulo amasi ining bang puthot rungdun tu phak lason aja amad si dunjoi Neli jir po phan ko lo alang li sistame nangdun lo lasin nitom la bangso video Neli isi hini recording do lasin nitom sistame lang bonita
Neli hadak kopi proceedings lo ilitum kado kavis tamechini lo hala bangso kacetong mata hala bangso Karbi Arani lagi longle pelanga joine labenge kalitang linus alang li longle pelanga parman alang li apran seme cipidat lo alang li nut anokbe man lo ilitum angbong alang li apran alang li cipidat un polotang te ilitum hadak kacetong nun kopi posi un edat lo lasini liseme Matha lo inut akarbi alang li apran jingon hepin pen si alang li halabang sutseme chisong lo la suposi iritum alang li phan Matha pen dun lo plotang te kupisi kechok che do lo ilitum ahok lo munida ningar lo alam ge ilitum ka doga vesame chini ne non bangso Karbi Arani ke pachun dak organizer bunon madu sitame lo alang litum ningar lo kupitong Matha ne ilitum chini da mu ne sitame ai shu bang ilitum lang sinang kopi a problem bosi ilitum hadak kecotong nang lo problem do vek labeng ge pachu nang jima ge ilitum kenang sot la suppose ilitum overthinking mate ilitum Matha jera ilitum hadak dunsi ilitum chingki chethan mang thangnat kheng nustam yabi athe ilitum jongsi overthinking mate ilitum Matha jelo plutang de ilitum thangnat sami decision and diti manghu thulap diti kupitong ke bejima kupitong king lojima po ilitum jongsi overthinking lo plutang de ilitum manghu mangram son mandet nasi overthinking mang ilitum claim credit stame jok mapu labeng hala bang so ani ini karong stame do athi hadak BJP pupe APHLC pupe nani Congress pupe di prexam a party tum ansame hadak ke dolo angko Matha sinang ilitum alang litum phan ponon ilitum angbong ponon ilitum kache jong tabret kichi putoret bang ilitum kopisi ali do chilo dak ali puke thang nat same bangwe edum kachi putot alar bang ilitum jongsi mesen alam ben jongsi ilitum chingki chethan chingwai lo protang te hala bang ilitum ali doji hala kichun che bang ke aphi alam lo ajad asai along sitame ilitum claim na helang chipaduk na helang chun che bang ke hala ke aport sinang thanpo same ki claim nang ji bang ilitum kenang sot jong silitum anut kaprek phan jong silitum jong thek chokche pulutang te ilitum me thang same kachi song mang thek nang ji ilitum me thang ke thang thek the anut kaprek phan jong nun cholo pulutang te dakta kopi se ali du hilang nalitum same thek ponong ji football ke pathu hut hala football tu thek the pin bang same hala dak player dum phan thek ser player dum phan same asabo ke chokche a joine alang dum phan me henono ki pudun ji kang chek dun ji ki plang plate ho ki patu thek the tho ke mara tho pu pen nang lok ke eritum thek du long ji system hala ki ning je bang ke bolan se me tu thek the la son system me dodo si hala son ma ge tum man me de dang ji la tum ke ja chok che pu jong si tum jong dun thek lo pro tang de ili me thang bang ja thek nang ji e tum bang phan ke jong thek ser lo ke chok che pu ante kupi posi ili japon pedelo labang so question market he tando eto me thang se me charju nang ji lage nili bang phan jong thek lo chok che ke nili me thang claim thek lo mangte nili ja thek lo ma mesen ben Ahokpet pe nili japon thek lo ma hala se me tum ke charju nang ji ke nang so you the ben ke joy nai asai kupi lo blutang de bang phan ke chok che ke jong dun mang ke joy pick lasi madu jok lu stame bang phan chok che pu ke jong dun mang ke thek ji mate akoi ki pitabret bangke madu stame madu ajok lu stame hala bangke thek setame halatum Ahokpet men alang tum me thang ja thek ma thek thema la bang so question ke dolang ajale chesan same nili hada ki dum ben ninga rong lo hada nili subscriber to men same chetong lo bang pi bang phobet same hada chingki che thanong lo la chutak le hada Kidun ben eson sonia lam same chini long lo hada tripartite talk suit ko PPC alang litum ke je parai ma hala bang so lam stame alang litum hin pen baklang pono tapen ke isi ining karong muchot alamang ke karlitang mate lead linus alang li ahem sordum han bang ke sakuri mate woreng about sai pipon pu hala bang so lam ke je parai stame dolo la sila bang so alam kar julong pen ni stame ning arong lo pirthe ke munit ke arni simarni sige thivek nang ji bon stame alang li bang so apir theben ka chi ola ke inut anok be ason be sarani bang so pir the bang ke chiolo labri ke kache parai alam thi stame hadak do penando sitame ning kang samnai alamang ke soni ne do ison bang ke jongsi karbi tum komani ke che ke be asophan longli list ki pina bondhok punon amate kejor punon
jong si dolo pulutang te hala bangso abang pu abang pi pan ke Karbi stame alang itum rong asar pen insai ponang po laben ke hala bangso along lege ratum along le son mandet po pusi hadak je parai pono kopi posi punang kok lo la bangso lam same itum kachini nang jike nang sot Ahokpet ke alang itum hin pen pachini ne det stame me thang common sense pen si Matha theng nang ji polo sitame ilitum angbong la an ke Matha thek the tum do kok lang por si itum hala an same klem ponang kok lo mate than ponang kok lo la suppose ilitum ka doko bis same longli phelang mangke ilitum kaching honang jike nang sot do thula ilitum thek ponong ji keche ke bia sofan same ilitum Karbi akur ki pon lason same do la si hala sitame Angton nang populo laben ki isi alam ilitum ka case same arjulong lo non bangso kache song atum bangso PGR VGR kache song atum BJP pan parem nang ji po alam ning ji hai ji ma po question penadum kaning ji pondo asi directly alang nitum BJP tum pan parem nang ji po bai ning ji je sitame jong si PGR VGR along le jong si eviction claim to deadlo pulutang te non kedo bom a sarkar pan bang parem vek nang ji pugalang tum ning ji lo batai se alang nitum ning ji pon mar phoi kiroi bang kela lo jong si non Karbi tuma kenang tong sokot pe napa play napa chun pi pulutang te non kedo bom sarkar pan ke ting amat si ting Pilo Karbi alam nang kroi noi Karbi tum nang kroi pu Karbi alam na arju noi Karbi tum nang hon pu amut pi bangke nili aja kamat ha parsing na kenang sot pini jong se amuka dong seningje komat halo tum hirjume ki pinang po kapa haina po puningje pudah lagi nili lam theding se mandet poke komare bang puinu jong seningje bala la sili tum logically li tum Matha thek lo non ke dobo ma sarkar komano pulutang re non ke dobo ma sarkar lage BJP है no lasi non ke dobo sarkar pan jong si parem nang ji pulutang re lage BJP pan parem nang po la puoteng lo sidang itum thangnat ke mang hunang ji thai stame ave salang itum klar dak pan pachini polon non ke do bom a sarkar jong si eviction claim on Pilo pulutang te alang itum han parem vek nang ji polo ante komat pan si vote ki jok nang po hala so lam ga alang itum ning ji pon pe sitame nali tum Matha den no komat pan si jok nang ji bangke nali tum optional do pilang dak political party ka prek system dola komat phama ningkang sam jok no laben ke kijut si aka hai Angton iti alang li hin ben ningje pano jong si nikke bang bong pen eviction claim clay polotang te la ansu se kache song bang pangtang ponji polo bangso kache song bang la ansu se si ame ade patheji polo lasi nili ning thelo nalitum hala bangso Arani Karbi Arani hunang pali dunun tum stame mo next kewang jelani jong si apor mesen polotang te nali tum same nang chetong dun igno Neli stame apor do an ke apor chipi pon po apor vedet bang ke protected lo laban ka alang litum konna ni ki chok che ilitum jong si theglong polotang te mate alang litum akemang kai ke kemang me jong si konna ni angle jong si ki ponji ka bor ido polotang te la ke ilitum ka doka vis same aphi chiri phak same un itu man hadak damlo pulutang te liduno pulutang te itu man nang rakhet poi itu nang chonum ni deji pola mang ke ave ala itu metik ke claim mesen tik an mang elitum hadak claim dun me itum cherab dun me bidi sorry se me chepachoy me seta me alang itum akai ke kita matowar pen jong ska prek angle ka prek atowar na jong si pakek peng lo pulutang te lage elitum api chiru rup sta me cho sita me isi the tan question monitum no doubt ke the nai mate question ke the nai ke bangso kache song ke chisong pon bomlo sitame non keja sarkar mate non kacharia sarkar alanitum eviction claim vek poma pena an aratumai pulo eviction loke claim non a sarkar atum ke eviction loke claim pulo lasi ni BJP a sarkar mate BJP a leaders tumpan same ka chuning tujikan tu ke lalo nalitum claim ik der non labagala kaddo kave ke hang prang tum han same lam thei same paning je long le non an ke BJP tum han la an se si support po sitame alang tum jong si claim clear veklo plotang te ko PC BJP phan ke jokali do hilang PGR VGR det pukali main issue bang ke tum ke article 244A hamprek sitame non kenang vekji lake PGR VGR along le long eviction hala hamprek ka che song son ningkan bang ke chok che de ji ne like Matha teng lo plotang te bangso PGR VGR bang ke prabjin pen si patang nang ji itum chingwai chot plotang te thangnat samya le de ji
จงซีตุม BJP สรการให้ปาดบอมลังแล้วเป็นอะไรปุ่นบางตุมบางแก่กัจจิซองจริงไว้จดจริงไว้จดโปรตังเตตุมอะไรวิตุมสรการมาสิลาร์พลอตนังพอลกี้ตุมเทคบอลลงจี APHLC อาลังตุมสมัยเจซองปิกโล PGR VGR Aputhak alang nitum chesong piglo alang nitum same theklong lo alang nitum chepaduk piglo setame thangnat a result ave ante isi theda na question do thulang non ka chesong atum stame chesong piglo bon stame hala son che plang de jima hala APHLC tum ka chesong son che plang de jima chunche de jima la same tum ining ado do Seme asabo ka chiprek dak elitum thekdam longji hala ba ke APHLC bate isi political party etum seme non ba ke political party atum ke kali dake kadok abe a political party amoni tum seme dolab lo lasi isi asabo ka chiprek bang ke lanwe lo elitum rason thak ke APHLC tum seme che song ponno seme dak ka chiprek ke hala ke APHLC political party tum ke lage ruling party tum ma ke lage oppose vek po Pulason Matha det haji stamil labang ekali lake Karbi anglong arat Karbi atum kache song lan velo kache preke isi ning oi me ning duk me alam gala son lo akoi ki pitap tumbang ong thure jongsi ahok hakalam jongsi vid proof paklang thekpa melo plotang te hala bange ka pregalam sitame non ke kalili kalanglang alam sitame dak ke paklang pon tab dokok kadok ave APHLC to mange kali ji sitamela APHLC IT cell puge pudoi nut bahani ko mamane ala itu me paklang pon hala bang soni lama mate flag so tar krai ni list me theglong lo dag akier do aki do laben ke akilok do khonjari akala na litum same chini lo lage neli same ke cheng siang ko Matha lo bang so flag kenang sodma bangso flag kita nangji kenang sodma lapake non stami sia question dolang bangso flag kita nangji kenang sodma pu stami to Matha pamelo protang de thek bonong ji bare chini ponji hala bangso kala lagi to khonjari ape long seme thek bonong ji lasi lagi si Karbi puang thek pole to Matha de stami hingno ne sitame dag ningoi mi melam ngal son dola APHLC IT cell atumen baklang pon mangke hala bangso flag attack mobile pe si put hot edit to see KAPA a political party pusi ki koidun tum same dolo lasi lason bang kenang ne ate KAPA bu lason ke ave hada ke plain thangnat ke tok sitame ave lasi jongsi ahok ke tok do plotang de paklang sitame thangnat kheng no ave same lason idit tapen ke salam tapen mange tum claim credit son te me parji ate tum me thang bong si char bo thusai pola bange ko PC hok ma la bange than pon me sitame chobai chokai pen bange isi political party ke pa me senji phanlok ke un cobai cukai pen bangke lagi ko Pilo lahai paklang ke munitum ke support ji kalilo lagi munitum nanglang seledrong pola ke Ahokpet alam lo lagi isi a party tum phan isi trust ninga che the po sama bidet po hadak pon se munitum chini det po la tuma political party ke lagi cobai pik bon po athe la son ke hada ke ave reality long ke hala son ke ave lagi edit tap ke salam tap ke jong dun tap la pu Matha po la so political party phan bang isi trust mate ning ke the bang ke ave det po nani tum ko son dong Matha ni sitame Neli ki Matha tengela sono inut mai nut ke alang tum bangso party panding ke bidet po asi IT cell tum same claim ji protecting admin claim ponon Ahokpet alam approve ke dolam labang paklang pon pami no an ke muni tum same si trust ning ke the same dopo labang ke akoi ki pitap tum same dopi let song rong phar alang li tangka ku chu en polam ku pi jong approve paklang lo ni kona ni screenshot khai lit song rong phar alang li phan tangka kilo labang so screenshot same paklang pondo nani 2000 do 48000 do ko matong kilo ne hala bang same thangna da approve bon same tangka kilo bang ke lage akha lit song rong phar pando lasi la son thak thak ke list same anuka prek phan lo piklo elidom UPI elidom copy post scan pon lo copy post elidom la online transaction elidom phone on ka chibilo elidom ke kilo phan lo lage elidom apar post bang elidom chini pami percentage tum paklang pon me kopia tangka tong kelo lo ne bangso suri phoke ponon lakisi ponon lakisi valid proof kalipen ke litum anut ka prek phan akhoi pino labangke labage ilitum research pame lang pame with proof do pame an si anut ka prek phan social media long me paklang ponang ji kalilo plotang te halat same si ka phere me melam do labangke eno same juno dak ji edum thekpon la khai lit song rong pharanang ni phan stame ala to family alam thangnat same chini ne sita ke jong dun bangke
sakuri bakuri ame thang me po sameri tum chini lo akhai lit song lo phar alang di ahema sor bang ke alang di boreng bar sai ke do nasi muni to ma ke e to kado ke pilo sakuri do la mani tum long boreng bar sai do la ma boreng bar sai di tum long abi istame boreng bar sai abi sebe ko an ke plang tum dak dolorim thek monong ji e tum anu tin si ka chuklem pregjam chuklem mom si reng mom lo nasi komani sakuri ka be bang plang o poling ne litum daudun tabra thengno lamai komani rada pharman karja phan bange litum lake jongsi hengno dakason plang dak lo protang te halata ka pregalam sita me litum ke matha dun tapen idum social media long pangdak tapaklang tap hala bange litum chokchi deji lasi nili puthot ki jutsi kaning je damji bange lalo ruile tholo edum jongsi khai phan thang na ra ke me ason pitek the protang te japon tek the protang te anut ka prek ke jalong ke litum pache hodu nang ne anut ka prek ke jalong ke litum kalili kalang lang alamang ke arbok du nang ne laban ke ki jutsi puthot nili ruile thot bo non ni ke bang mong eviction jongsi claim klelo protang te chetong post ami copy step lok ke deng pon po violence ro brotana ke mission alami kali mate copy pen lo chitong chot bangeli tum a result bangelong le deji lans se kachi song bon amide pathe populo lans se kachi song pon chipang tang pon thuli populo sitame copy pen lo ko son pen lo la so alam sameni tum mong dolang edum chitong po sitame copy action o ken po bangso 10 days ke litum hong pola bangso 10 days playing dead pen puthot ka chitong hun copy action no ken po hala banglo eri tum ka chini na ji slai ka do ko eri tum hana por sin nang than po ni bang so video lan sin nang ba je thanam chot po chok si ke le do ro putang te eri tum te sor sa bom na eri tum chipu bom nang sitame eri tum ning ar lo pen mang ke eri tum chelang sele le den ji ning ar lo pen mang ke eri tum chini na ji alang li da karbi lo ni li da karbi lo eri tum ka ching hon si eri tum kenang sot ke che paking si kenang sot ka chelang un e ka ke mat chedai e bangke chokchi pu bang se tum chebe tip se tum ningi sibet ke do thekji phan ma thanang po athe non ka chi song tum ai issues ta me mesen phan lo pwane etum che thanam chona do me thak mai kardom